KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei le tun Chin State sung thuthang tuamtuam gei hi tak ciangin ah Doctor Tong Bu thugennate a tawpna lam ngaihsutna nei ni. A masa in ah Chin State sung thuthang i gen ding masak ah ahih leh pen MDF le Zakhai galkap AA te kikop in ah CDF Mara te i sakhanpi lamah pai cihna, CDF Mara te in ah a pulakna tungtawn in ah MDF Mara te lam panin ah hih thu pen thuman lo hi ci-in ah gen kikna nei hi. A thudan ahih leh pen Chin State Matupi myone Railenpi myo ah om ahi CDF Mara te i sakhanpi pen hong do hong kap dingin ah MDF Mara te le Zakhai te kikop khawm in ah hong pai uh hi ci uh hi. CDF Mara te i phualpi masuan in ah a pai MDF Zakhai galkapte tawh kikop in ah a paisa June kha sungin ah galmai nawtna CDF Mara in ah pulak khiatna nei ah tua bek tham lo CDF Mara te i sakhanpi lama lam paina tuamtuamte zong mai siahna nei hi ci-in ah CDF Mara in ah zong genna nei hi. MDF Mara le Zakhai galkapte kikop in ah a paisa June kha sung panin ah ko i phualpi lamah manawt in ah hong pai uh hi. Tua bek tham lo ko i khut sung ko i ukna nuai-a om khua tuamtuamte lam painate ah zong mai zong sia hi. Hih thu tawh kisai in ah khuamite tung panin ah a kiza ahi hi ci hi. CDF Mara galkapte in ah ahi mai a siahte pen siansuahna zong kinei hi ci-in ah CDF lam panin ah thugen khuan ngah ahi Sichulai in ah EOT tham tungah zong genna nei hi. Sialguk zong mai in ah a sikkhakna hangin ah si hi ci-in ah CDF Mara in ah zong genna nei hi. Tua in ah hih vai tawh kisai in ah MDF in ah gamvanna pongman in ah a kinei hi lel hi. CDF Mara te i ukna huam sungah zong galmai nawtna kinei lo, tua bek tham lo mai siahna zong kinei lo in ah ko i vahna gamsung paina tawh kisai in ah pongman in ah ka neih uh gamsung vanna pen a kinei kawikawi hi lel ahi hi ci-in ah MDF Mara in ah zong pulak khiatna nei hi. CDF Mara i pulak khiatna tawh kisai in ah lamdang kisa mahmah hi. Ko mun ko mual ah a ki-om hi lel in ah galmai nawtna zong kinei lo hi ci hi. Tua bek tham lo Zakhai galkapte na leng pen a gen a thugenna vuah kihelsak lai in ah hih bangin ah thuman lo a gennate uh pen hoih het lo ding hi. Hih thu pen kidop huai mahmah hi ci hi. Minam khat le khat kibatna ei le ei cih tawh kizom in ah pen omdan khawldan kampau dan pen kidop mahmah kul in ah tu laitakin ah kigawm ding khat le khat daihna lak theih nadingin ah thautawi khat le khat ei le ei pen kigawm theih nadingin ah kihanciamna kihanciam hun sung ahih manin ah hih bang thugenna zuaugennate pen kidop huai hi ci-in ah MDF makaite lam panin ah zong genna nei hi. A paisa hun in ah zong CDF Mara in ah pen amau i thusuahna om in ah hih tawh kisai in ah Mizoram makaite lam panin ah zong Chin State sungah thautawi tuamtuamte kilem lohna tampi tak om a na tung dungzui in ah pen kilemna om theih nadingin ah a hanciamna hun sung ahih manin ah hih bangin ah MDF te le Zakhai galkapte in ah galmai nawtnate pen khawl huai hi, nungsoh kik un ci-in ah zong a suahsakna vuah a paisa hun in ah zong gen hi. Tua bek tham lo in ah ei le ei hih bangin ah kilem nading, mailam ah kalsuan khop theih nading, banah kido kikapna om loh nading, no i galmai nawtnate a nungsoh kik ding cih pen July kha ni 5 ni in ah zong a pulak khin uh ahihna dungzui in ah tu in ah pen Matupi myone sungah Mara le Mara kilem lohna omna hangin ah a paisa nungkum January kha sungin ah zong kidona nasia takin ah om in ah lang nih tuakin a liam a bai a sina leng dongin ah MDF Mara le CDF Mara te kikal buaina tampi tak a piang khin ahi hi. Tua ciangin ah Khalkha CDF te in ah pen Sagaing sung, Yinmapen District sung panin ah PDF taizin 15 maw, tuate kiang panin ah a tana man ding vankhamte pen hih Yinmapen District PDF makaite lam panin ah amau i phalna tawh Falam sunga val lei ah pen puak ding in ah mawtaw nih a paisakte pen Hakha myone sung panin ah CDF Hakha in ah matna nei hi ci hi. Hih vai tawh kisai pen hih a kimante tung panin ah Yinmapen Khazai taizin 15 makai ahi Phu Tawng i phalna letmat thuhna tawh PDF mi li a kipan thau nih le mawtaw nih tawh a puak kham thei van pen a phalna ka pia hi ci-in ah a lai sungah gelhna nei hi ci hi. A paite lai puasak hi tuak hi. Hih bangin ah a puaksak vante ahi leh pen kham theih, guih theih, a tana sim bang a man ding van ahi hi. Zimapeng District sunga a PDF ten ah ko tawh kisaina bangmah om lo hi. Hih vai tawh kisai in ah a kizom khate tawh pen sitna kinei ding a, amau i mawhna tawh kisai in ah pen thukhenna kinei ding in ah laisuahna zong PDF ten ah laisuahna neikhia uh hi. CDF Hakha in ah amau i matna tungtawn in ah pen hih Zimapeng District 15, taizin 15te i phalna tawh hih Falam Myo Vatara a puak ding kham theih guih theih tampi tak pen PDF mi thum a kipan a hawl khat le spia khat tawh July kha ni 8 ni in ah Khalkha myone sungah a kiman kha ahi hi ci-in ah July kha ni 10 ni in ah CDF Hakha in ah zong a suaksak uh ahi hi. Hih vai tawh kisai pen hih a diakdiak CNA CC te lam panin ah pen amau CNDF Falam thautawite pen vankham bupite hi cih bangin ah zong kikoko uh hi. Tua zah khat mah in ah zong hih vai et tak ciangin ah a beisa hun in ah Vatara pen CNDF te in ah a geih a ngak ci dia sum la in ah khangnote a koih uh ahi hi. Pawlkhatte genna pen CNDF in ah ciau a lak tak ciangin ah hih bangin ah saklam puak a lem ding hi cihna tawh Falam thautawite tawh kizom in ah Zimapeng District sunga PDF te tawh kikop in ah hih bangin ah na a sem hi kha ding hi ci-in ah zong upmawh thu a gen zong om hi. Tua ciangin ah Chin Pyine sungah thautawi khat le khat kilemlohna kikapna hangin ah hih India Kawlgam nesat ah pen Mizoram lam panin ah gamgi dungsuk ah pen security India galkapte pen mi tampi tak koih beh hi cih thu kiza hi. Hih vai tawh kisai in ah India Kawlgam gi a lih khuadar myo ah July kha ni 4 ni 5 ni in ah CNO, CNDF le CDF Hualngote kido kikapna om khit tak ciangin ah India lam panin ah India galkapte le a Mizoram palikte kikop in ah security bitna om theih nadingin ah koihna nei banah hih vai tawh kisai in ah kidawm takin ah om dingin ah zong a makaite lam panin ah July kha ni 9 ni in ah India Today media tungtawn in ah genna nei hi. Chin Pyine sungah thautawi khat le khat hih bangin ah kido kikapna a nasiatna hangin ah lih khuadar a khuamawi a kimnai huai a omte a Zokhawthar lamah galtai in ah om pen 3000 val bang om hi ci hi. Tua bek tham lo a dang myone tuamtuam, myo tuamtuam ah zong galtai zong honpi khat om kawikawi lai hi. Tua ciangin ah hih Mizoram Pi Thei Huanzi lam panin ah Mizoram gamgi, India gamgi kimtangah thautawite hih bangin ah hong tamna hangin ah lungkham huai hi ci-in ah zong genna hi. Tua bek tham lo in ah inn nusia in ah a tai galtai mipite pen Mizoram ah na pai uh le pen mun dangah paikhia sipsup se lo in ah a Zokhawthar ah na om nading uh kidei hi ci-in ah zong Mizoram makaite lam panin ah zong genna nei hi. Mizoram in ah amau a gamgi dungsuk pen nidang sangin ah zong nasia tak mah in ah cinna nei in ah mat le zet in ah gamgi vai tawh kisai in ah India galkapte tawh kikop in ah a cing uh ahi hi. Hih bangin ah galtaite pen hehpihna lungsim a pua a Mizo Association mah huai a mete in ah om theihna pak ding huhna zong a sepsak laitak uh ahi hi. A Champhai District sungah galtai mipite bitna a om theih nadingin ah amau i kisap van le nate zong geelna kinei hi ci-in ah zong Mizo kumpite lam panin ah zong genna nei hi. Kawlgam panin ah hong pai Mizo gam sungah phalna ID te zong neih kul in ah zong lah kul lai hi. Galtai mipite in ah ahih leh pen nungdua in ah hong tung mipite tampi tak pen thautawi khat le khat kido kikapna hangin ah India gam sung lut theih nading lai kician, ID kician khat a nei cih bang hih Mizo kumpite i thukhun tawh kituak in ah a zui zong kiom lo ahih manin ah Mizo lam lam hi ta leh India lam a tai phei peuhmah pen hih Zokhawthar ah kigawm in ah om ding in ah hih Mizo kumpite le India kumpite lam panin ah genna nei uh ahi hi. Tu laitakin ah galtai mipite cimawhte pen kipawlna tuamtuam hi ta leh sangvai sang tawh kipawlna maw, a biakna vai tawh kipawlna te in ah huh thei huh mawh in ah a kihuh laitak ahi hi ci hi. Tua ciangin ah hih ciau vai tawh kisai in ah pen a lih khuadar myo hi ta leh hih ciau panin ah CNO CNDF te pen taikhia ta uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Vai tawh kisai in ah CNA CNF in ah ciau a gamgi kizopna leitungah CNF ten a lan uh July kha 11 ni in ah suan kikna nei thei uh hi cih thu kiza hi. Hih vai tawh kisai in ah pen India le Kawlgam gi a Alih Khuadar myo pen CNO CNDF te in ah July kha 11 ni zingsang lam in ah a vekin ah a taikhia khin ta uh hi ci-in ah mipite tung panin ah kitheikhia hi. CDF Hualngo le CNDF kikal a paisa July kha kal masa sungin ah Falam District sungah nasia takin ah kido kikapna om in ah tua mun panin ah CNDF te in ah Hualngote i ukna huam Lih Khuadar hi ta leh Ciau pen July kha ni 5 ni in ah a la zo uh ahi hi. Hih dan hong piantoh tak ciangin ah CNA te lam panin ah July kha ni 6 ni nitak lam in ah CNO CNDF te a sakhanpi uh maw a la kik uh ahi hi ci hi. Hih kido kikapna hangin ah India lam mipi 4000 val galtai hi ci-in ah zong suahsakna media te in ah nei uh hi. Tua hi in ah Lih Khuadar myo panin ah CNDF te a nungkikna uh panin ah Kawlgam lam, Kawlgam lam leitungah CNF te in ah amau i lan zingsang lam in ah suanna nei kik ta uh hi ci hi. Lih Khuadar myo ah om SAC te pen CDF Hualngo hi ta leh PDF, CDF Zaniat maw, CDF Thantlang kigawm khawm in ah a paisa 2023 November kha sungin ah a lakzawhna uh myo khat, khua khat ahi hi. Tu in ah kido kikapna Falam myo Lungpi, Falam panin ah Tainga kim a phakna ah om ahi Lungpi ah zong kido kikapna nasia mahmah hi ci-in ah zong a gen om hi. Tuni ciang bel kikap lai hiam cih bel kithei lo in ah hih kido kikapna panin ah CNA te pen nih si in ah CNDF te pen khat si hi ci-in ah zong a gen om hi. Tua bek tham lo in ah Val Tada maw, Val lei ah zong CDF KKG in ah dona nei hi ci hi. Hih vai tawh kisai CDF KKG in ah zong Val lei pen tu in ah buluah ta cih zong kiza hi. Tua bek tham lo Falam myone sunga Surbung, tua kim ah CNDF te sakhan zong a om hi tuak hi. Tua pen CNDF te a dingin ah a sakhan a nasa nihna maw, amau i phualpi ahih leh pen CNA te in ah a la khin uh hi in ah tu in ah Surbung khua a, Surbung ah om CNDF te sakhan zong tua mun ah kido kikapna nasia mahmah in ah tua mun panin ah CNF khat zong si hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih dan i et toh tak ciangin ah CB te lam panin ah huhna lian om lo ci-in ah maw tuni tan ciang pen. Tua ahih manin ah hih Falam myo sung myo kim teng pen CNA in ah galmai nawtna a neih tak ciangin ah amau Ciau le Lih Khuadar zong a kem zo ding, mi kician, a mi mahmah zong om nawn lo uh ahih manin ah a taikhiat loh uh hong phamawh ta hi. I hih cih tak et tak ciangin ah haksapi tak in ah zong bel a do hi sam ahi hang, ni khat sungin ah bel a la zo uh hi mah leh, tu in ah a mi kicin lohna hangin ah a khahsuah kik ziau suak in ah sihna manna a nei galkap hi ta leh sum le pai tampi tak a bei uhte pen a mawkna suak ziau uh ahih manin ah hih vai ah pen amau CNDF te lam panin ah CB i amau kipawlkhawmte phalna om lopi in ah a kap uh cih thei hi. A kap ding zong pen a Zoland te na leng in ah zong theih tuak lo mawk ahih manin ah hih CNDF te pen amau i tatkhialhna hangin ah amau tu in ah a thuak mikmek uh ci-in ah, thuak mikmek cih ciangin ah a huh zo kik ding ahih kei leh a dalpih ding kuamah om lian nawn lo mawk ahih manin ah hih bangin ah haksatna a tuah ciangin ah hih CB te lam pan amau bangci ngaihsut hiam? Chin State sungah zong SAC te kizo nai lo a, no leitang vai ah bangci dia kipan baih lua hi uh teh cih bangin ah a ci hi zaw ding hiam? SAC te bei khin i le zong phamawh lo in ah a bei nai lopi hih bangin ah buaina om tak ciangin ah CB in zong pen nasia takin ah panpihna lian nei lo mawk hi. CNDF te in ah Hualngo a kap vai ah pen Hualngo a huam peuhmah a le Falam lamah zaza kiding ding hi a cih zenzen uh hangin ah CNA te in ah a Falam te i phualpi pen va kap ngiat maw, CNA te in ah a tua bek tham lo Falam myo zong lak sawm lai cih pawk pen CB te lam panin ah zaza ding khawm ding cih a genna uh te bel a mawkna a gen maimai uh cih theih mawk ahih manin ah tuni tan ciang pen CB te pen Falam lamah pang lian lo ahih manin hih a diakdiak Zoland te tungah khasia mahmah ci-in ah zong a ki-ummawhna khat om hi. Hih vai tawh kisai in ah Zoland support te lam panin ah mate mi khat pen 10 vei bang huh in ah khat vei i huh loh kiau pen na sa mahmah in ah kizopna zong a nawngkai dinmun na leng dong tungsak thei hi cih bangin ah Zoland support khat in ah genna nei in ah hih vai tawh kisai a ki-ummawh pen hih Falam vai ah CNDF te pen khasia pian in ah a ki-ummawh hi. A Zolente lam panin ah zong lah deih takpi in ah va huh kei ding zong pen amau maban limci mahmah khat a nei lai hi in ah, tua pen a beisa i gen dan mah in ah PDF Zoland in ah Tedim kap photphot ni ci-in ah a khohkhoh ci-in ah zong a gen om maw. Tua ahih manin ah hih Falamte in ah a hong bingkap tak ciangin ah a Zoland lam panin ah zong va huh lo. Tu in ah hong buai tohtoh tak ciangin ah zong a CNDF te tatkhelhna dan mah hong suak kik in ah amau zong va huh zo tuan lo. A hang i dan i et tak ciangin ah CNA in ah ko i lakna sa hong laksak na hi vua leh ko zong no lakna sa hong la ding hi ung ci-in ah a kap uh cih leng kikhial lo ding maw. Ciau panin ah CNDF te taikhia ta ahih leh CNA te Falam miuh kim panin ah hong taikhia ding hiam cih pen a lungngaihhuai khat ci ni. CB te i gelna pen Ciau panin ah kihem kha photphot ding hi ung, mante Falamte kihem kha photphot hen, no hih Falam miuh pen hong kap kei un ci-in ah hih CB makaite lam panin ah tua dan gelna nei hi kha dingin ah ki-om mah hi. Bang hiam cih leh hih Falam miuh kido kikapna CB pen kihel lian lo mawk hi. Tua banah a Ciau pen CNDF in ah hong khahsuah ci ding hi a, a taikhiat tak uh ciangin ah Hualngote in ah amau i mun le mual a ngah kik suak ta ahih manin ah Hualngote i mun le mualte pen CNDF in ah a pia kik ta ci leng zong kikhial lo ding maw. Tua dan hong suak tawh ahih manin ah CNF ten zong hih Falam miuh a lak sawm uh pen khawl kik kha thei ding hi. Tua hi in ah hih CNDF te lam panin ah a nungsang ding thu tampi tak ngaihsun khol lo in ah CNA te heh ding cih pel zaza ti cia mahmah hi. Tuate pen a CNA te in ah hong kap zenzen leh en dalzawh nading a mi a kipan thauvui thautang nek le dawnte tawh i dal zo mah diam cih pen ngaihsun lo in ah Hualngote not mang ding pen bek ngaihsun ziau uh ahih manin ah hih bang thu le la hong om toh tak ciangin ah a kipawlpihte in zong nasia takin ah va huh ngam khin lo hi. Bang hiam cih leh kido taktak le pen thubaih nuam lo ding maw. PDF Zoland galkap bu maw, Gideon in a gen dan mah in ah hih sangin ah suksia zaw le pen a kikhel thei nawn lo, mailamah a kinungkik thei nawn lo ding thu le la piangto kha ding hi ci-in ah a pulak dan mah in ah tua dan a tun taktak ding pen a CB zong ut masa lo hi. Mun le mual hih bangin ah buaina om tak ciangin ah CNA tawh kikap dihdih le pen a kap lai ding uh Tedim cian lai ahih manin ah hih pen amau lungtup in ah neih masak ding pen a makai a tamzawnte in ah usa zaw ci ni maw, Kawlpau in ah gel masa zaw hi dingin ah um mah ing. Hih Tedim la nai lo in lah Falam sungah buai mang uh le pen SAC te ading zong hun lem mahmah khat suak kha ding cih zong a nungsang mailam thu ding i et tak ciangin ah CB adingin ah pen lauhuai penpen hi ci-in ah i gen khit mah bangin ah amau gel kikapkap dingin ah a zawm khit dikdek ciang SAC te mimal a tampi tak Zogam lam kahto mawk le kidal zo nawn kei leh CB te nasep pen a mawkna a suahkhak ding pen ki-ut lo zaw hi dingin ah um mawh ing maw. Tua ciangin ah CNA in ah laisuahna khat hong nei khia gemgam hi. Amau i laisuahna ah ahih leh pen ko CNF te in ah Falam miuh hi ta leh ahi Chin Pyine sunga Tawlanzi Revolution mapangte i lakna sa mun le mual miuhte pen lak kik ding cih bang ngaihsut in ah ka nei kei uh hi ci hi. Ko CNA te in ah pen ka kappih uh mun le mual ka ngahsa, ka ngahpih uh mun le mualte en leu cin ah thei ding hi uh teh. Ko pen ka kappihna uh mun le mual suahtakna a ngah khin miuh khuate pen va pai in ah ukna va la lo hi uh. A suahtakna a ngah khin mun le mual a mipite in ah khantoh nading mailam a ding pen amau le amau in ah khensatna kineisak in ah, tuate pen zong amau i khensatna tungtawn in ah ahi ko CNF te lam panin ah tuate pen kizahtaksak hi ci hi. Chin Pyine sungah miuhne khat, mun le mual khat cih dan khawng tawh a kibuai hi masa lo in ah Chin Pyine sungah mipite in ah bitna a ngah theih nading, khantohna mailamah ngimna hoih a neih theih nading uh pen ko i masuan ahi hi ci hi. Ko i nasep nop ahih leh pen siang mahmah hi. Mipite in ah mipite i neih le lamte kemcing ding. Tua ciangin ah hih revolution hun sungin ah galdona tawh kisai in ah tuate zong a hun zui in ah nasepna kineihpih ding cihte pen ko i masuan hi cih bangin ah CNA in ah pulak khiatna nei hi. Hih dan i et tak ciangin ah CNA in ah pen ko pen Chin Pyine sungah ukna a deih cih bangin ah mawhsakna hong kineihneih hangin ah ko pen tua dan hi lo hi. Ko i lakpihna mun le mual a kingahsa munte va en un, hong en un. Ko va pai in ah ukna va lenkip lo hi ung. Ko nong mawhsaksak uh. Ko i nasep pen tua dan hi lo hi, a ci ahi hi. Tua bek tham lo hih revolution hun sungin ah mipite pen kilausak lo ding hi. Mipite pen amau i bitna kithupisak zaw ding hi, ci-in ah pulakkhiatna nei hi. Hih dan i et tak ciangin ah ko Thantlang Khalkha khawng ka kap lohna uh pen mipite bitna a ngah theih nadingin ah a kihi hi zaw hi, a ci tawh kibang sa ing maw. Amau pen a lai-at dan zong lah a siam, mipil zong tampi tak a neih dan mah vua. Amau i kimawl dan zong pen siam mahmah ta maw. Hih huih nunzia tawh kisai in amau gamtang thei ahi zongin ah a huaiham luatna uh in ah tua in ah poi lua hi kei le bel amau bel a dem zo pak ding bel Chin State sungah a kiom lo hi. Tua ciangin ah a banah Matupi sungah CDF Matupi a tayin khat le nih a kipan thum dong om uh hi in ah, khatte ahih leh pen CB tawh kikop in ah nih le thumte bel amau CC tawh a kikop uh ahi hi. Chin Pyine a sawttan lamah Matupi myone sungah Matupi Lailen pi lamtunga om ahi CDF Matupi a tayin thumte i ukna huam sungah CDF Matupite maw, hih CB tawh kipawlte pen mimal tampi tak tawh pai in ah CDF tayin thumte matna nei hi ci hi. July kha ni 20 nitaklam nai 6 kim pawl in ah MRO Chin Defense Force Matupite maw, amau i kipawlpihte tawh mimal 60 kim bang pen CDF Matupi thumte i ukna sungah hong lut uh in ah matna hong nei hi ci-in ah Salai Nai Jun King in ah genna nei hi. CC tawh kipawl Matupi CDF te i genna ah pen ko i mun ah pen amau mimal tampi tak hong pai in ah nitak in ah hong pai uh ahi hi ci hi. Ko tawh kimu ding ci-in ah hong pai uh in ah hih tawh kisai a kimuh ding zong pen genna hong nei zelzel uh hi ci hi. Ko i mun le mual omnate pen hong kan kei un ci-in ah zong kithukimna zong a om khin hi mah leh tu-in ah pen bang hangin ah hih bangin ah hong gamtang hiam cih pen ka thei kei uh hi ci hi. Ko i mite zong matna zong nei in ah, ko i lam panin ah zong kap nuam hi mah i leng pen ei le ei ci-in ah kikap loh ding cih pen zong lang nih tuak in ah zong gen bel in ah amau lam panin ah zong a nei uh ahi hi. Thauvante pha lo in ah kimuhkhopna nei dingin ah gelnate zong a beisa hun a kipan nei zel ahih manin ah, ko in ah pen hih hong pai uh tak ciangin ah kikap lo in ah a kiom ahi hi ci-in ah hih CC tawh a kipawl CDF Matupi panin ah thugen khuan ngah hi Salai Nai Jun King in ah hih bangin ah genna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah CB tawh kipawl CDF Matupi te in ah hih bangin ah matna a neihna tawh kisai in ah kician takin ah genna bangmah nei nai lo hi. CB tawh kipawl CDF Matupi lam panin ah ko i mite pen hong matnate uh hong gam mahmah uh tam mahmah ta ahih manin ah hih bang nasepnate pen mailamah hong kikhel kei a, lungduaina in ah cin zawh loh ding hong tung kha thei ding hi ci-in ah CC tawh kipawl CDF Matupi lam panin ah zong genna nei beh lai hi. Tua hi-in ah hih Matupi zong kipawlna tam mahmah ci ni maw. Matupi myone sung veve ah pen Marate phoih nih pha lai, amau CDF Matupi veve zong khat le nih, khat nih thum om in ah a diakdiak nih le thumte bel amau CC sungah maw. CDF Matupi khatte bel amau bel a min khel ta in ah MRO Chin Defense Force hi ziau ta maw tun bel. Tua hi-in ah mailamah hih Matupi zong bel bangci ciang tung ding hiam cih bel a lungkham huai khat mah hi. Ahi zongin ah amau i myuhpi bel CB te in ah uk sam uk ahih manin ah a khuapi a uk peuhpeuh in ah pen a myone bup pen huam leh tua in ah etlawmsak ding hi. Myuh a la zo lote in ah a neuneu khawng uk hangin ah pen khiatna om khin lo maw. Myuh ngahte tawh kipawl theih kei leh pen myuh ngah lo thautawite bel damdam in ah a beibei ding hong hi lel hi. Tua hi-in ah Chin State sung kilem lohna nidang sangin ah hong khang tektek banah thaumuk zangin ah na kisem ta mawk ahih manin ah a diakdiak mipite a dingin ah pen Chin State sung pen a lungkham huai mahmah dinmun a kitung ta hong suak phial hi. Falam myuh vai zong pen hih dan i et tak ciangin ah bel hong khawl kik leh kilawmsa ing maw. CNDF te bel heh mahmah sam in cin. Tuni thuthang i gen ding tua zah hisak ni la, tuna banah maw Doctor Tungpui thugennate ngaisuk khawm ni le maw. ZRA le panpih cih khawng pen ZBCM lam te ni ve cih ciang ko lam leuleu cia Kawlzang lam bel ken thei lo e. Tua dan ai cia a man thu pen thei khol lo napi na pum lut nuam e. Kimawk pilsak e, kimawk luteisak sawm e. Tua bang tawh kingah lo ding e. Ko khuate beng cin lian nangawn a gen thei lo pi na ci a. Ko khuate hoihsa lo a beng cin nawn lo ding. Hoih lo hi a kici khit nung a Singgialte na ka gam veng lian amau le Mauvomte gam a kigit dan a ko le Singgial gam kigi pen ka gam gi ua teng ka gam gite uh Singgialte beng ka phinak lamah na dap cin khingkhian e. Tua nungin ka gen gen ve. Tua le ZRA te hi kei a cing a cih sese a ZRA te a pumgupna pen ZRA te hoih maw le mi a thah khawng a man thei lo hiam? Hi lo, amah a cing lo a cih pen hi lo ina Khonsan beng cing lo napin Khonsa beng bahia ni cih ka gen ngei khin ven a ci a. Amah bang hanga ZRA te hanga beng kicing thei hiam cih leh ko khuaten tua Singgial Paupi le Thamung maw. Singgial Thangkhan Mung cina vat tan ding uh, ung that ding uh cia ei Zothaute ta va kuan uh e. Khangnote maw. A tua cia ZRA te ciang khe mikmek uh e. Kham Min Thang ina paisuk ina Dalkhai ah Dalkhai khua pana Dalkhai te nih Piang Sut le Zo Mung a cih maw. Tuate gel ko khuate samsakin ko khua makaite pai ina Dalkhai ah Kham Min Thang in thu sit dikdek ina no gam no i kei cih khawng a kawk gawp ci maw. Tua cia ko khuate na ka gam uh innpipa gam hawm lai a ci a laibu nangawn a barak cia Kham Min Thang tang thei nawn lo ai cianga hih bengkungte khempeuh pen saktan thei lo ding. A sumin la zaw un. Hih peuhmah na sukkhak uh leh hong dawm lo ding ci mawk e. A tua pana dehtaka tuate hang pana beng kicing ziahziah pana beng hong pun cia ZRA te beng cingte thapiak cia beng cingsak ai cia amau khut, amau khut ma hi zaw e maw. Amau panpih kei le beng kicing lo ding ve na ci a. Cinkhua na piate pen beng cingte hi lel lo maw. A thupi ai ve na ci a. Bin Laden in 911 a piansak World Trade Center taih ha, a taihte sang Bin Laden in a khan zaw ve na ci a. Tua bang khawng a theih deldal ding e na ci a. A haipi a den. Tua khawng zuau, leitung bup a zuau phuak pa Zomi lakah na ci un la. A zuau phuak keng a cih leh Mauvomte tawh a gamvai uh genkhiasak uh dong un la. A gah Tuimang khua sungah Kattaya lam a kikhen vai na dong leu cin a gen ngam diam maw? Tua a gen ngam kei leh zuau phuak pa, zuau thugen den pa na ci ziau uh. Tua ciang cin hi, tua ciang pawl hai luan a kei bel Doctor San ciang tawh thu a gen nuam in maw, hi te ciang tawh ken ka hun pe man kei ning. A hai, mihaite vai buaipih te nawn kei ni. Tua ciang ci ziau di. Tua thu a thei lo ten the truth khat panin ah na ngai toto ziau uh, tua te gengen leng hun beisak in ah. USA pen time is money a ciang maw. Hun in sum hi tai ciang a tua tawh ken hun pe zo ken tu kal bang kei ni guk tak na sem kai cia nang gen ding maw. Lawm nang Zogam hun en gen ding mang hun na hun ong pe man vet lo kai kei zan ciang na sem kai cia tuni bek a op hin maw. Tua in mailam ah zong hih thu hong kigengen dingte a ngaite pen na na theisiam un, kei ka nasep pen mi company USA khawng nasep tang kei ciang tulaitak ko ah tam cih ta tam in ah ni bupin bang ci dia Monday to Sunday dong a kisem thei maw kai cia maw. Tua hi na dehtaka na kisem hi na tua zong thei, hong theisiam khol vo mai kal bang zong lai hong kiluan zo lo kha thei ding hi, ken na sem nuam hi ngei. I gam i lei puah nuam zun nuam e. I thugente zong a kicingcing hi tan tuni pen Doctor Gin Khan Khual pen a nuntakna sungah Pasian na sem maw sem lo cih tua mipi theih ding in ah dotkhiat nopna nei kai te tua pen a tawpkhakna lam zong hi pah lel in ci. Tua. Sia Khual aw, hoih takin ah ngaihsun in. Doctor degree Tong Korea na ngah pen hong theihpih in maw. Gammial vei mahmah in ah thu na gente pen hoih mahmah hi. Nang thugen pen ka zakcilna le na mel kong muhna pen Tonzang ah CCOC palaite gammial nasem ding kuankhia dingin na khah khiat ni, a kikhah khiat ni Tonzang Tuiphum pawlpi a maw. Tua lai-a ZBC sungah mah e. Tua ciang Sia Khual in ah ZBC sung a om lai le ZBC sung a om lai thute tuni in ah Zomi buppi theih dingin ah hong genkhen nuam ing. ZBC sung a om lai hun ah Tonzang ah CCOC te khuapi, ei tua lai-a i khuapite hi Tongpai Myopai lama khuapite ah a kum sima tua dana CCOC te palaite khahkhiatna kibawl den e. Tedim tung, Falam tung, Khalkha tung ci dan e, kum khat a a tuam tek a. Tonzang a tun tektek le a tun tawpna kei kiom, kei nom khat ci ciat se kai ve. Tua Sia Khual in ah CCOC te palaite khahkhiatna thu deihtak gen in ah khitui tak liang in gen hi maw. Tua na thugente zong thupi ka sa mahmah, hoih ka sa mahmah hi. CCOC te bang a lan tawh, a dialkhai tawh, a mai a pai dedet in ah maw. Kigual hi, tua pen mu sinsen ing, thei sinsen ing. Tua laitak a na khahkhiatna uh pen Tongpai lamte hi. Tongpai lamte tungah na vawh khai ciu po takpi in ah amau a nungta Pasian bia uh hi. Tua mah Lenkip Tinten in ah tuni dongin Pasian deih loh bengkung khat zong cing lo hi maw. Ka lawmpa Bengkhai ka cih Marate maw. Mendatte hiam nung mahmah ken dong kai ve, hih thu gen nuam kai ciang a. No gamah beng a kicing hiam ka cih leh, ko lamah beng cih bang kithei lo hi, a kung zong kimu ngei lo hi. Beng cih peuhmah ko cing lo hi hong ci lian e maw. Tua hi na, khaici i tuhna, a nungta Pasian i theihsakna Tongpai lamte tua bangin na gamta uh hi. ZBC a kitap ma hun in maw. ZBC a kitap ma deuh in ah CCOC Tonzang kikhahkhiat khit banah ko khua ah TTBA khawmpi hong tung hi maw. 93 kum in ah Tuitum Sia Khen Thang Golden Jubilee tawh gawmkhawm in ah pawi hong tung in ah, tua takah ZBC panin ah Doctor Thu Mawi le Gin Khan Khual hong pai hi maw. Hunpi zong zang in ah Sia Khual in tua thugen nitak lian in ah hih dan lukhu design lian sitset khat khu hi. Sai ci sai bang dan khat in hong ci pian hong edin to pet a. A lukhu tawh. Hih bel a lukhu a design in ama bel a kang suak in kia bel a pak khat om in ah ama pen hi sa bang ci da i Zo tual puante dan khala hin maw. Khu suak ko kilawm khu mah ci. Hong khu e Sia Khual in ah. Tua kawmsan ah thu hong gen ahi ve. A sam zong tua kei a dan tan lian khawng mah vante man zong a sam sau san, a sam sau dan zong gen pian e. A lu hi ci pian. Tua dan a Sia Khual in thu hong gen ahi ve. Tua dan in khu. Sia Khual thugen theih cih taka Zomi buppi in ah nong theihpih nadin a lukhu nangawn tong lak in ei. Ka zuau loh ahihna maw. Na thugenna Pasian thu deihtak na genna, Zomi tuiphum, Chin State buppi in ah ZBC khawmpi nih vei vilvil, zin 2000 tang ding ka vakna uh kan sau gam. TTBA khawmpi 93 kum in ah Sia Khen Thang Jubilee pawi tawh gawmkhawm a pawipi a lian mahmah thum vei, tua zong zin 2000 bangmah a pha. An kuang an keu Pasian thu a ki-um ziahziahna munah tu-in beng khempeuh a dim ha in kicing in ah beng a thuatna pen munah om ta hi maw. Limtakin ngaihsun khat in Gin Khan Khual aw. ZBCM nong let zawh Kawlgam bup ah na pawlpi taktak uh mi pang bel lo a na neih uh kum 10 cing nai lo hi maw. Tin Jubilee zong bawl nai lo hi uh teh. ZBC sungah pan nong lak uh ciangin ah i gam bangzah takin sia hiam cih pen lungngai in. Tu laitakin beng deih lo vai pen pawlpi dang pan ZBCM ahi lo panin ah Sia Thuam AG in gen khin hi maw. Sia Ziam Pau Kun gen khin hi. Sia Ro No in gen khin hi. Doctor Gin Khan Khual nang na kisam hi, hih munah. I gam leitangah beng a dimsak ZRA te hi maw. ZRA te a panpih, A dinpih ZBCM sung panin za ah 80% in dinpih sinsen hi uh teh. Aitui dawn in Lai Siangtho nam lei nong si lo ding hi ung. Na nap ngam uh leh kei a maisan om hi ung. No hangin ah na panpih man un ah ngalbual ah cikziat huai takin ah Topa Jesu khautep tawh Judah galkapte na satnim bangin a kisatnim khit ciangin kithat hi. Tua khit teh Nakzang khua kihaltum vilvel in ah, tua banah Buangmual halbeh lai-in haltum siang vilvel uh hi. Hih pen a dinpih taktak biakna lam panin gen ni ci leng ZBCM te na hi uh hi. Kingaihsun un. Kum 10 zong cing nai lo ZBCM na hihna uh ngaihsun un la. Singlamteh innpi Kawlpi ah na lam uh hi. Kawlpi ah singlamteh innpi na lam lai un zong na sep uh hoihsa ka hih man kei nangawn in zong hong thukimpih in ah 2009 kum in ah Tulsa pawlpi ah MZBC ah thu gen in ah na gen laitakin mi tampi in hong sang thei in ah huhna tua ding sum hong kipia hi. Tua lakah kei zong ka kihel a, ka omna inn apartment sungah Sia Kam Mang tawh, Tawh Kam Mang tawh hong pai in ah thu nong gen ciang a hoih nasepnate kipawl ni ci-in ken zong dollar 100 kong pia hi. Ken ZBCM hong mudah kai kei hi. A hoih nasemte tawh kei a kipawl nuam mi ka hihna Zomi buppi in na thei un maw? Tua banga inn lam lianga na nasepnate uh ngaihsun kik un la. Hih banga mi tatsia ZRA te mi thah sinsen pen na theih nop leh mi, ei mi a thah Cikha Khupi, Khen Man, hausapa Pau Za Khen maw, Andel Khual maw, tua khit teh Tonzangte, Haitina sangsia sem khat, Ngalbualte nih, guk, a luang a piak ngam lo uh. Andel Khual pen a luang ZRA ten pe ngam vet lo hi maw? Haicin pa pen Tuivel lui ah a paih uh hi in ah, a muh ciangin ah a beh phungten zongin a muh ciangin a unau sanggamte ko in a luang delh a paih uh a tun man vuisak zen uh hi ci. Manlangin vuikhia un ci mawk e. Tua zah dong gamtat siate tawh kipawl in khauh takin na din manin ah Nakzang khua kihaltum, Buangmual khua kihaltum, tuate mitsuan in ah ngaihsun in. Hi na sa hiam? Hi ve, hi ve. Beng tu laitakin tam cih taka a tamna Tuivai pen luang suk in ah ei lam panin ah India Manipur a luang hi maw? Tua pen hi ci to pai ding leng zian lampang khempeuh ko lam kuam teng beng cin na gam ahi ve. Vei lampang cia tua mau gam hi Tuimang dena na bung pau gam thei lo pa thugenna gam lam e. Tua lo vel beng kicing lo ahi ve. I gam bangzah tan i singkung i lopate sia hiam cih pen ngaihsun in maw? Tuate hiah man panin zong pawlkhat ka lah theih ding om vong. Tun pen hiah beng cih khong maw? Ei Zomi a i din dih le mede. Hih dan a makaite zong thumante hong genkhia ding, tua pana na hoih lote pen bel zat lo dih, sep lo dih maw? Hih beng pen ko gam Laineng gam a kicing sinsen hi, Sia Khual. Hiah a bengte uh na mu hiam? A pak ciang hih beng lei a khawh cilna uh hi. Hiah hih pen a lak laitak hun uh hi. Zomi buppi in na thei un. I gamah beng hizah tak a piankhiatna pen ko khuaten khauh taka thu a gen laitakin ZRA Kham Min Thang in na panpih kei le hizah ciang beng pung lo ding hi maw? ZRA pen Zomi galkap a ci hang tun Cikha ah bang gen uh hiam cih leh ZRA hi kei vaw, ZBCM galkap hi ta ve aw ci a kuai maw? Ko lamah Cikha pen khuapi khat hi tai cianga Cikha sungah ZBCM pen pawlpi lian a dia a tam pen maw? Sia Khual tungah tampi kingai ve. Ama pawlpi hi tai pen. ZBCM te a khawl ni ni na beng kikhawl pan ding hi ci lian e maw? Tua le Sia Khual tua cianga Doctor Gin Khan Khual lu tungah kinga tai maw hi pen. USA ten A cian bette a zonzon hang Bin Laden tum le ngim a nei viu a zon pen tua tawh kibang ta hi. Hi mai, hi mai. Tua hi na, ken a sia khual a ko gawp hi lo maw. I gam hoih nading deih kaih ciang ka gen e. Hong tangkhia, hong semkhia. Hong semkhia in, a hoih na mah. Na pawlpi mite, na tute hi. Na tute limtakin cing in, a ci kai ve. Kel suaksak, dawi suaksak lo ding e. Tua e, tun zong a ZRA le sungah a za lian pen ZBCM te tai ven. Cikha, hausa, upa zong, biakna lamah thu khempeuh a van ZBCM te ven. Tua hi cia, beng a tamna pen, khat in ciamnuih bawl in a bang ci hiam cih leh, Myanmar pi ma beng a thuat sung, a mia sung, miu daw cikha phit ba di ci se, phit ba di ci se ci. Tua khat ging leuleu ei. A mia sung phit ba di ci se. Ei Mualdawn Kawlpau lian ei cia lem lem zen nong ei. Hi pen bel na hoih lo taktak mah maw. Tun nidang a i gengen, en gen toto maw. Hite pen na hoih lo sem a om leh kidawk khia ding ka ci, i cih dan mah maw. En gen toto, gen toto. A sia khual a mudah zong hi lo, a langpan zong hi lo. Ai-ang ama tung tu ta maw. Hi pen mipi in zong theihpih ding e. Hi dan. Tun pawl dang siaten gen cin, aman bang gen lo ding. Amau a sem pen pawlpi tai ve, amau a thulen pen. Amau ZRA le sungah thu nei. Ei, sem nawn lo ding ci leh a man ziau hi lel lo maw. Amau khut sungah me. ZBCM ten pen tu laitak lian in ah beng cing lo ding ci lian leh ZRA le zong bei lel ding e. Bei ding e. Amau khut sungah me maw. Tua ciang unau sanggam khat i pen a phawk ding e, tun Cikha. Ko lam ah ci nei, ko lam kuamah galkap a do nonte papi pawlkhat in bang ci hiam cih leh, tual kithah nading, unau sanggam khat kithah nading, ka tanu ka tapa pia vet kei ung ci le uh ci. Hi ven, hi ven. Hih ZRA le galkap pen Kawl galkap le do uh hi lo in ah, tual thah nading galkap kidonna hi in ah, ka si ka hing zong phamawh kei, ka tanu ka tapa pia kei ning ci ta uh e maw. Tua hanga ZRA le galkap pen tam a ci bang a min bek in ah mi ut dek suai lo e. Dawimangpa khut sungah i tate a ap tawh kibang lian dih ven. Saipi mualte khat taikhia in ah, ut lo ei cia taikhiat pen delh un ah, a khua uah man kha lo ei cia a nu a pa kiang kap lum ding ung, na tapa samkhia in ci den uh ci zen e. Tua zah dawh ka uh ci e maw. Hi pen bel siakhual, siakhual manlang takin. Tun Mangsen bangin a panpih mahmah, a khuapihte tua zah na hi leuleu ahi maw. Hi, a kan dih hi. Mangsen bangin tua khong thei huai e maw. Hi pen. Tulsa, Susu te nupa bangin tua thei huai. Mangsen zong na lak vo hi video pen, hi dan maw. Saipi mual mi hi nga ci kan kan huang Saipi mual ten ZRA le deih ding hi leh. Tai kha ding maw na ci a. Tun ei pen bel Zomi deih lo hi lo in ah, Zomi ei zong ut lua in ah, a yang i Zomi sungah cidamsak nuam. Zomite nuntakna khuasak zia hoihsak nuam e. Tun siakhual bangin hih bang ngaihsut le kei ut kai ve. Ei, ka mi ka sa khempeuh hong pai khia uh. A sa thu tinan tawh laih ngei ci ding e. Tua pen kicinna khempeuh ah nek theih gentehna tun ko lam bangah thawhbat khawng sinsin tau cei cia maw. Thawhbat ahi zong a bang leng ahi zong an maw. Nek theih nek maw, mipi kim, mikim nek theihte. Beng khawng le mikim nek thei lo hi cia maw. Tuate cing ding bu ahi zong a. Tua tengah deihtakin ah sum thau pan leng tua beng lei a sum thalawhte piakzah kipia zo ding e. Tun thau long khat a teng 200 teng 300 man hi ve. Tua pen mi khat i ama in kuimen a lukhu tawh a but tawh puan teng tawh leh a thau tang tawh a teng tul kim bei hi ve na cia. Tua ai cia tua sangin ah tua lam sem zaw leng pen i vekpi a i gam cidam zaw ding hi maw. Tua le ken khat tawm hong gen pak ning e. Hih tua tawh kisai in pen bengvai pen bel siakhual tungah muti maw, kingaina ngaihsut ding thupi maw. Tun tua dan mah a ZRA le te zong gina lo beng cing. Tua le hih lama ZRA le supporter te zong mede in hih lama dena hih Indiana khong bang i gengen mizi kikhensak, mizi sukluksak ci khong amau teng mai ve tua makaite khong maw. In tua dan ahi cianga ken zong ka gen pen hong khawl ngei lo di kei cianga maw. In i hihte tawh kisai pen bel i Zomi sung a ninsak hi teng e maw, ZRA le tawh kizom limlim. A hiang Zomi deih lo hi lo, Zomi mah hi ding, Zogam puah ding maw. In lampi man tawn ding e, mipi lampi man totpih ding, policy hoih totpih ding maw. Tua le i ka lungsim a ngom vat pen bel hih Zomi innpi nei tai cia zong lungdampih lua ing ai hang maw. Ai ei pel na sem i ciang pai man lo. In lungdampih mahmah hang. In hih lai a ka lungsim a hong suak vat pen bel hih Zomi innpi sungah pen bel tua Zogam Charter a cih khawng uh zong koih ngam pah ding e, sih lama sang naupangte, student ten zong a et thei ding. A hiang hih pen gina maw gina lo et kul maw. Tua le i bang laibu hoih doctor ei Zomi sawm mipil laibu a bawl khette i laibu tuamtuam khempeuh a vekin tua Zomi Innpi sungah mede a lut theih nading mawde. Tua zong thupi sang khangno ten i hi siapa laigelh hi ei ai zong mede hi doctor pa laigelh ei, pilna tampi tak i ngah theih nading maw thupi sa ing maw. In tua le ei nek ah tawmkhat paito leng i ZRA te pen bel lungngaihhuai khuangaihhuai ta bang cia lungsim mede sia khualin hoih takin hong gen hen hong vaihawm hen thu le la maw. Tun Zogam i a chini naingan i a chini pen bel CC CB ci khong buai neknek pian maw. Hi tawh kisai pen bel tawmkhat tu laitak en bel thu gen thei nai kei ni tu le tun maw. Ina iang i kalsuan zia ding mede ZRA te koi dinmun ah tu laitak om hiam? Tua le Zoland te koi dinmun ah om hiam maw? CB te koi dan ah om hiam tu laitak? In a hampi a mailam ah i hoih dan ding i khuasak zia ding Zogam khantoh zia ding ai zong mede tu laitak a chini tawh tawmkhat hong gen aw a thuthuk bel ei kigen thei nai lo chini maw? Tu hun a a diakdiakin tua beng cinna lam maw? Cikha miuh me kuamte i na del mahmah ding uh a ZRA cih pen a om nading zong a om nawn lo. Cih ca a hang om nawn lo e, a sep dui zong om nawn lo e maw? Tua ka gen theihna tun CC le CB hong buai ziau ahih cianga CNF khong amau paulap zongin tua tawh a makaite na beng khawng cingsak ding, sing khawng gusak ding cih ciang hi lele maw? Sing zong a bei hi ta lele, tua zong sing zong gengen ding zong om nawn kei. Beng pen kinak cil lo mahmah ina a tua pen amau tua paulap lap e. Minam galkap nuam ahih leh tu laitakin ah CNF tawh a kikap ziahziah Zoland te kia lut suk leu ahi ve, man hi lel lo maw? Zo Mumung zong CC te kia mi le lai cia tang thei nawn lo e maw? Hun khat te CC na zawh leh Zo Mumung pen om thei di bekin CC na lelh leh Zo Mumung pen Zoland am zaw ding maw, ahih kei leh taimang zaw ding lel di e maw? Hi ziau e, tuate khawng pen zong Tonzang zong sim zong kul nawn hi kei vaw. Tua ahih cianga ZRA galkap tha tawh a sum bei ding pen pammaih lua maw? Tua sum sangin ah tua bei ding zahin tua beng phiat in ah i gamah tua uahte khawngin saitu i deih ta bawl hi ven maw? Ei bang Malaysia tung tam phadiak i cia USA Malaysia pana tung i lai cianga Cameron Highland khawnga Niangte khawng a khaici tuamtuam a kicinte a mu tam mahmah di. Tua danin ah sipuai maw, saipiu i muimiu i tua lam bang nasem i thiat leng tua a buai Zoland te nasep pen amau hong sem lel din ZRA gum teng thau tawi nawn lo dina i gam i lei i mipi a dingin ah na sem ziahziah mawk leng bangzah takin khangto ding hiam na ci hiam? Thautang le thau in tam man lo mahmah tua lei kaikai a a tawnna galkapte kap ding hi het lo ei lei kikapna lil ding sinsen pen hih zah taka sum i bei pen khial mahmah kha ding hiam maw? Khial lo di. Tun ko lama thumu pawlkhatte i thugen pen man mahmah hi. Ei lei kithahna ding zazen in ka tanu ka tapa pia vet kei nga cih geu uh pen maw? Tua banga i om ding hi zaw e maw? I ut le CNF kong do nuam hi le a do nuam a kido ta, do nuam zong a kido do ta. Zoland a lut suk dih ziau. CB tawh kipawl ai cia maw? Tua i do nop kei ding le ei lei a khawl inn lum lo lo mat cia nu le pa kiangah om na sem suakta taka vak ding om ding. Tua kei le Malaysia khong pai. Pai. Tua kei le sangkah deite cikha hoih ta sangkah ding hi lele maw? Tua i cia hih pen ZRA a panpihpih biakna lam pana ZBC pawlpi pen a khawl ni nia ZRA mang di lele maw? Bai ke mang un cihna lo i gam a ding na hoihna sem lel ina thau tawi nawn kei leng i gam nuamin khat le khat ki-itna kilemna hong piang ding hi cihna ina hih thu pen i gam a om a diakdiakin cikha lama ten ZRA peuhmah na panpih nawn kei un. CNF te pen na la uh leh Zoland ten tavuan hong la lel ding hi maw? Amau CNF paulap ina na sem uh hi maw? Tua pen amau i angsung khualna amau i sum ngah nading tua lampi hong a Tuimangte na Tonzang le Cikha kikal lam sum a beka la tumin Tuimang ka tei a sep dana ni khat ni te Tua dan a a makai teng un amau a ding tai in that li that nga ciang to in ah mawtaw hoih nono tawh vak lel ding uh hi maw. Tua i ciang hih pen panpih nawn kei un. Tua ciang i gam ah hih mah beng hi cincin leh i biak Pasian in ong nusia ding hi ngaih ciang maw. David Kham la phuah mah bang, ka pa, ka pa ci, ong taisan takpi na hiam i cih bang, a cih bang a, i cihcih zongin Pasian ong taisan takpi ding hi maw. I lo lo zongin Pasian min, i lawh lo hang Pasian in i ong za nawn lo kha ding hi maw. Tua hun ong tung teitei kha ding hi. Tua ahih manin ah manlang takin ah ZRA pen ZBCM in khawlsan dilvel un. Na biakna uh tua na sepkhialh khasate uh zong en le uh cin, no panpih kei le uh cin, Nakzang kihal tum vetvet lo ding ci ngam ing. Buangmual kihal tum kenteh. No maw. Ngalbual a mi nihte kithat kenteh, tua mah thahte uh bel ZBCM te panpih luatna tua zah hi nai kei. ZBC te ten USA gambup phadiak hi lai, ZBCM om maw. Tua le ci khat, tua la ZBCM te khauh taka panpih manin tua zah ciang a pian pen ngaihsun un maw. Hih thu pen a khasiat huai mahmah thu hi maw. I pu i pa ten lo khawh singpuak tawh ong vak in ah, zi le ta ong nei in innkuan 10 10 ong nei zo hi maw. Ta 10 bang nei zo, nong vak zo hi. Ei gamdang khawng hih banga tung in ah tampi takin pilna siamna i neih khit nungah hih bangin beng khawng cing in ah mi sih theih nading, ei mahmah zong i sih nading, ei khut ei tung mahmah zong tun theih nading na i sep pen hoih het lo hi cih pen tu hun a biakna lam makai zong leitung lam pilna neiten ngaihsut huai mahmah hi maw. I gam i lei a singkung teng bei leh i huih siangtho, i tui siangtho dingte ong om lo ding hi maw. Titto phing dim uh cih khong Kawlten a gengen tung ngaihsut huai mahmah hi maw. Tua ahih manin ah hih thu pen limtak ong ngaihsun un. Hih ZRA ten na tha uh na khiat kei uh leh ni khat ni teh i gam pen ei le ei a a mangthang ding aktamang kuan kitutu tawh kibang lel ding hi hang maw. Hih pen Tayakhan Sia Khual. Tayakhan Doctor Gin Khan Khual ZBCM milian ahi uh. Tua pen i ngaihsut ding kisam. Tua banah tun tua ciang cin in ah tun sanggam, i Zoland khangnote tha pe nuam ing ei. Zoland khangno, singnuai gam mual a om naupangte aw, lungkia het kei un. Tu laitakin zekna in hong tuam in ah sak pan khang panin hong kido hangin tu laitak Chin State bup a thautawi kipawlna lakah no a thuman pen le Pasian mitmuhna hoih pen ding le Pasian awikai dingah hong gamta kha na hih man un ah, tua nong gamtat bang un ah hong zom suak un maw. Na gamtatna luhek uh. Lungkia kei un. Mi nih gam hong la in hong hi hangin Pasian hong panpih dinga i deih, aman hun a sakte i deih bangin aman hong lakpih kik lel ding hi maw. I gam hong panpih ding a nungta Pasian om hi. Kansau gam hong panpih a nungta Pasian a om manin ah ko ZBC pawipite na ka nan zawh mah pan i mimal ko tua lai-in inn 30 khawng bek ka phak un ah a na nangta hi ung. Tu laitakin mimal tawm na kisa zongin i galte tam na sa zongin ah Pasian hong ompih peuh leh ko khuazang inn 30 in zing 2000 ka do zawh, ka nan zawh mah in ah no zong a 10000 a 100000te nang zo in dal zo ding hi uh teh maw. Ko Kansau zang tenah hong dinpih hong panpih ka man a nungta Pasian zong hong panpih hong dinpih ding hi cin upna lianpi ka nei hi, muanna ka nei hi maw. Tua ahih manin ah i kipawlpihte zong tua ka gen pen amau kammal a a theih ding un tha na pia un. Na na gen sawnsak un. Khat le khat tha na pia un maw. Lau het kei un, ka mang hoih hi. Gualzo ding hi hang, gualzawhna dial khai ding hi hang. Lau vet kei un. Thuman lo tawh nasem cih pen min lawhlawh zong lem kei maw. Tua ahih manin ah amaute na kihta het kei un. Pasian in hong ompih mahmah ding ahih manin i tawm manin ah guallel ding kisak kei un. A tamte gualzo ding sak kei un. Ko ka tawm uh hang zing tampi do zo hi ung maw. No zong na tawm uh hang na galte tampi tak a do zo dingin a nungta Pasian thupha hong pia ding hi. Ka lungdam e leh, tua zah ci nei tuni tak.